Hai sakantikon rimchaksoa ia angni YouTube channel-ona. Dingtangmancha da·alde anga kusi ong·enga aro katchaenga. Mainanoba angni grigiparang aro angni nogipa donggiparang exam-rangko seaha, HSSLC, SSLC exam-rangko seanba an·tangtangni seanikri biterangko man·aha. Unigimin anga jean angni donggipa nogiparang result-o namna gita man·aha aro first, second, third dakenba uamang first ong·aha. Unigimin anga nama sikaniko ia na·simang sakantina on·atenga. Na·simangko mikkangchiba Isol dilchina aro Isol na·simang baksa ong·china. Mikkangchi poraianioba Isol na·simang baksa ong·gen ine anga ka·donga aro bebera angni gisik ka·tong gimikchi kusi ong·aniko na·simangna nama sikaniko on·atenga. Sakantinan Isol patichina, congrats exam SSLC, HSSLC exam.